Glory to God. Hallelujah. Glory to Hallelujah. Hallelujah. Sometimes sitofuna ukwenza ezinye izinto. Hallelujah. But ngenxa yokuthi sikhokhelwe. Hallelujah. Khona la kumele siqale sarepote khona. Hallelujah. Siyozithoba. Hallelujah. Asiyo report asiyocela sisicela ukwenza ukuthi. Hallelujah. Asireport siyacela. Siyamlindela even uhayi. Glory to God. Hallelujah. Hayi asenzele. Hallelujah. And sithathe kancane lo sabantu abasha. Hallelujah. Ndicela ukubulisa nezono ndadibana noYesu. Hallelujah. Azahlanjwa. Hallelujah. Ndihamba nje zihlanjiwe. Glory to God. Hallelujah. Hayi anizalwanga ndinje. Ukhona la ndathathwa khona. Glory to Jesus. Hallelujah. Yenye imini ndoza ndichaza nje ndathathwa phi. Hallelujah. Glory to God. Sibonke. Hallelujah. Sibonke umoya ingcwele. Sicela ukubonga abantu abadala bebandla. Hallelujah. Nkosi. Ngicela siqale sifunde incwadi yabaseKolose chapter 3 verse 1 and 2. Glory to Jesus. Glory to God. Andibona lapho ukuthi wafunda kufunde kamnandi. Hallelujah. Cela uphinde ubuye, hayi uphinde ubuye. Nimphinde lapha iphili lapha iphili iphethe. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Xa sigqiba lapho sizoya kwincwadi yaMateyu chapter 2. Matthew chapter 2 sifunde verse 1 sime ku verse 11. Uzofunda futhi. Uzofunda sikhala ngapha. Glory to Jesus. Glory to God. Hallelujah. Hey, my God. Sifunda incwadi kaMateyu apha ukuzalwa kwaYesu. Glory to God. Hallelujah. Yeah.
I think most yethu futhi especially xa sumenzile Sunday school, hallelujah. Ya lencwadi siyayazi, sifamiliar nayo ukuzalwa kwaYesu, hallelujah. Glory to Jesus. And uMateyu incwadi yokuqala from the Old Testament, hallelujah. Glory to incwadi yokuqala kusuka ku Old Testament, singena kwi-New, siqala ngaye nje uMateyu. Sisuka sibekwa, hallelujah. Uqala kamnandi ngegenealogy, hallelujah. But apha sifunda khona, hallelujah, sifunda xa uzongena umbuso, hallelujah, xa uzongena umbuso kuzoqala umbuso kaYesu, hallelujah. Glory to God, hallelujah, hallelujah. From phaya kukhona incwadi, I think incwadi yokugqibela incwadi kaMalakayi, hallelujah. Ebuswa, glory to God, hallelujah. Engasazimelanga uIsrayeli, but ebuswa usiza, glory to Jesus. Iqala lencwadi amaSirayeli ecinazelwa ebuswa ecolonizwe ngamaRoma, glory to Jesus, hallelujah. Isizwe sikaNkulunkulu, isizwe esakhethwa uNkulunkulu, kodwa masiqala kwi-New Testament sicinazelwe, glory to God, siphila under i-system yamaRoma, glory to Jesus, hallelujah, hallelujah. Zishintshile izinto, zishintshile even ithempile kaNkulunkulu, hallelujah, apho uNkulunkulu ebehlala khona, hallelujah, apho inkazimulo yaNkulunkulu ibigcwele khona. Ngokuthi xa ungena umphristi kufuneka abotshwe ngentambo esinqeni, ayisekho inkazimulo, ithempile seyiphenduke i-supermarket, hallelujah. So kuyathengiswa, zishintshile izinto from i-Old Testament kungenwa kwi-New Testament, hallelujah, glory to God. Kuphilwa under i-system ecinazela abantwana bakaThixo, glory to God, hallelujah. I-system ephakamisa abantu abangekhonayisa amaRoma, glory to kuzuphile kahle kwakumele phaya amaRoma uwarekhonayisa, hallelujah. Abekho abantwana bakaThixo babecinazela, glory to Jesus, hallelujah. Even xa iphela lencwadi sibona sokuphethwe uHerodi, hallelujah. Umuntu wabekwa ngamaRoma esesitulweni, hallelujah. Umuntu ongazalwa kumnombo kaDavide, glory to God. Zishintshile izinto, isystem ijikile from the Old Testament uya kwi-New Testament, hallelujah, hallelujah. So lesifunda khona uYesu uzodiliza leya system, hallelujah. Leya system icinazela abantwana bakaThixo, glory to God. Yayibenza abantu abadumisa uThixo bangarekhonayiswa kuba babekhona, but i-system yelo xesha yayibacinazela, glory to Jesus. Siyafunda ngoLazaro, indoda yayiphila ubungcwele, ihlala esangweni, but i-system yela xesha yamenza uLazaro angarekhonayiswa, agqibele efele esangweni. Sibe sisiceba indoda engasabi uNkulunkulu aphakame, glory to God. I-system yela xesha injalo, glory to God, hallelujah, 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 hallelujah. Na-system yayiphakamisa abantu abathuka uThixo, abantu abakhonza uNkulunkulu ngokupheleleyo yayibacinazela, glory to Jesus, hallelujah. Babesaba nomvela abantu abakhonza uNkulunkulu ngenxa ye-system yela xesha, glory to Jesus. Abaphristi, hallelujah, abangeka uNkulunkulu babecinazelwe ngela xesha. Abantu babephethe amathempile nabaSadusi nabaFarisi, hallelujah, abantu abasibheke bona i-system yela xesha, glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. So lasifuna khona abangcwele lithi iBhayibheli, glory to Jesus, hallelujah. Kwakhona amadoda ezizazi, hallelujah, ayihlala eMpumalanga, glory to God. La madoda, hallelujah, ithekile wangabantu babazi izinto, hallelujah, ngabantu abene-wisdom, ngabantu abengama-scientists, hallelujah, ngabantu babene-maths, ngabantu abazi physics, glory to God. Kodwa babengawo amaSirayeli, babengazalwa kumaSirayeli, hallelujah, babengabantu bezizwe, glory to Jesus. So lithi iBhayibheli babona inkwenkwezi, glory to Jesus. Bathi xa beyibona inkwenkwezi kwakhileka kubo ukuthi le inkwenkwezi, hallelujah, inkwenkwezi ezenza umuntu ozobusa ozodiza le system ibikhona, glory to Jesus. Kwakungekho mshumayeli owamaphambi kwabo, kwakungekho mprofethi owamaphambi kwabo, kodwa kwaba nguThixo ezikhile abantu abangamaziyo, glory to God.
imagine abantu abaphile bekhonza izithixo, haleluya, abantu abangakholelwa kwizinto zakwaSpirit, haleluya, abakholelwa kwizinto eziphathekayo, kodwa uThixo wakhetha ukuyozikhila kubo, washiya abantu kuIsrayeli, washiya abantu esizweni sakhe, haleluya, wayozikhila ngaphandle. Glory to Jesus. Lithi iBhayibheli amadoda awo athi bekebona inkwenkwezi adicide enhlizweni zabo ukuthi le nkwenkwezi soyilandela. Glory to Jesus. Le nkwenkwezi esiyibonayo yiyo soyilandela. Glory to Jesus. Lithi iBhayibheli bayilandela inkwenkwezi, bashiya isizwe abazalwa kuso, haleluya, bashiya ifamily zazo, haleluya, bashiya yonke into ababeyazi, behamba bebheke phezulu bebuka inkwenkwezi. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. And babengayazi ukuthi le nkosi izovelaphi, kodwa into abeyithembile, babethembe inkwenkwezi ephezu kwabo, ukuthi le nkwenkwezi esiyibonayo masiyilandela kahle yiyo ezosithatha isibeke kule nkosi esingayaziyo. Glory to Jesus. Thina singabantu bezizwe asazi into ngobukhosi bamaJuda, but sizothemba inkwenkwezi izosihola. Glory to Jesus. Bashiya into zabo, bashiya isystem yelizwe labo, haleluya, bashiya yonke into ibiyenzisenza empilweni zabo, bakhetha ukulandela inkwenkwezi, yabathatha inkwenkwezi yabakhipha ngaphandle, haleluya, yabaselizweni abangalaziyo belandela inkwenkwezi. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Bayithemba inkwenkwezi ngento lithi iBhayibheli bathi xa beyibona le nkwenkwezi bathatha amagift, haleluya, bathatha ingcebo yabo, bathatha into zabo. Glory to Jesus. Hallelujah. Bazidela bona balandela inkwenkwezi ezobasa kwinkosi abangayaziyo. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Lithi iBhayibheli bayilandela inkwenkwezi, bayilandela inkwenkwezi yaze yabafaka eIsrayeli, haleluya, yaze yabafaka eJerusalema, besoloko beyilandela inkwenkwezi, haleluya. Lithi iBhayibheli bathi sebefikile phakathi eJerusalema yaduka inkwenkwezi. Le nto bebeyilandela bebeyibona yaqala bangasayibona. Glory to Jesus. Badicide bona bangena endlini kaHerod. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bheka baqale kanjani abantu? Baqale belandela inkwenkwezi. Batheka hallelujah. Abasake bakwazi ukuyilindi iphinde ivele. Badicide bona. Kwavuka iwisdom yabo yaseMpumalanga. Hallelujah. Ukuthi for sure ukuba le nkosi lapha izozalwa ubukhosi balapha. Glory to Jesus. Bathemba isystem yenyama, kanti kuze inkosi ezoguqula isystem yenyama. Glory to Jesus. Bangena endlini kaHerodi, bahlala nayo uHerodi, bahlala etafuleni likaHerodi. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Hallelujah. Bathe selehlele endlini kaHerodi, baxoxa noHerodi, banikezana noHerodi imfihlo ebezikhiwe nguThixo, bagqibela beyithatha imfihlo beyishaka noHerodi, kanti le mfihlo bayishaka nesitha. Ngenxa yenkwenkwezi abasayidukile, bagqibela behlala nesitha kuba basakhokhelwa inkwenkwezi. Inkwenkwezi yakhilela ukuthi hayi apha sungena, apha sukhonza, apha sunikela apha, because uNkulunkulu akekho apha. Abantu abahamba nenkwenkwezi abahlali noba kuphi, abantu abahamba nenkwenkwezi abahli noba kuphi, inkwenkwezi yabakhokhela. Glory to Jesus. Inkwenkwezi yabalinda, abazenzeli ngento yabo, bathi babheka kwinkwenkwezi ukuthi ithini. Le nto eshiwe yinkwenkwezi babese bayayenza, bathi apha sifunda khona yaduka inkwenkwezi, amadoda ebelandela uThixo ajika ahlala etafuleni likaSathane,
axoxe imfihlo zezulu kanti axoxa noSathane. Glory to God. Kwenzenjani isukile inkwekwezi lesine bakhokhela ayisekho. Isukile inkwekwezi, isukile inkwekwezi, isukile inkwekwezi, isukile. Haleluya. Ungabathuka wabona abantu bathembile bekhuphuka. Isukile inkwekwezi. Ungabathuka, ungathuki. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Bekuheloti. Wayingenandaba negift wabeziphethe. Wayingenandaba. Bangene endlini yabo gift. Baphuma nazo. Wathi imfihlakalo yathathwa. Unjalo uSathane. Akanandaba negift oyiphethe. Akanandaba nento oyiphethe. Bathi ufuna imfihlakalo. Wena hamba. Kodwa ingasekho imfihlakalo. Kwenzenjani? Inkwekwezi. Inkwekwezi. Inkwekwezi isukile. Hamba wena uyashipha. Hamba wena ushumayela. But uSathane esilonge ifumene imfihlo. Esilonge ifumene. Uthi uright alenze yonke into. Uright ana-operate. Udelane emambe uSamsoni. Inye into wakayifuna. Wafuna imfihlo. Ungavumi into nemfihlo. Ukuphila kwakho lento. Ungavumi. Khusela lento. Ungavumi. uSathane sebekunyakakaze akanandaba negift yakho. Bathenge into oyifunayo.